Hello friends, once again welcome back to my channel. To sob manu ke tech channel te welcome kurna janai di ase. To aji laga moikhan sob manu hikibo, ki hikibole ase koile to YT Studio te setting kuribole mane taila paid nari kenia kurna moikhan setting kuribo na, etu moikhan hikina aibo. To kunba manu YT Studio download kurina thaka nai koile to moi side te screen play kuri dibo, apni khan tate sai lobi. To first of all jabi Play Store te. To Play Store te jabi, Play Store te jana apni khan search kuribi, apni khan search kuribi yate YT koile to YT Studio automatically ahi jabo. To apni khan jodi download kurna thakise koile to bhal, download kura nai koile apni khan search kurna download kuri lobi. Etu piche te apni khan download kurise open, automatically open hoi jabo. To apni khan time to time kunba manu creator to kuri ase hoile bi, creator kuri na hoile bi kunba manu update kuribole najane na, update kuri na thakise koile to apni khan update bi kuri thakibi, time to time update kuribi, nohole to moikhan la channel te problem ahi jabo. To moi gusibo, to YT Studio te gusibi, gusi na apni la yate pura setup thik thak ase koile to apni ahibi, ahi na thik ase. To moikhan Chrome browser te moikhan gusibo, gusi na moikhan laga channel setup kuribo. To automatically youtube.com koile to, youtube.com login koile to automatically apni khan la ahi jabo. To etu piche te apni khan pura bitor te gusibi, gusi na yate side te logo te click kuribi, logo te click kura piche te yate Creator Studio, Creator Studio te dabai dise koile to automatically moikhan la page bitor te gusi jabo. To etia process loi ase, moi la alop net banking, net alop slow ase, etu karne. To guys, moi la already moi laga dashboard khuli loise, dashboard khulise. To moi zoom out kuri dibo apni khan ke, zoom kuri na yate setting te jabi, niche te setting te jabi, niche setting te jaise koile to apni khan ke automatic te ahi jabo. To apni khan yate choose kuribi, choose kuribi display your unit te, creator te apni khan choose kuri na INR moikhan Indian rupees te choose kurina select kurina lagai lobi. Etu piche te channel te ahibi, channel te ahina apni khan yate country or resident te apni khan India select kuri lobi. Etu piche apni khan keyword to ki ki lagabole ase apni khan fill up kuri lobi. To aru etu piche te ahibi, ahina yate advance setting te, advance setting te ahina apni ki laga ko, ki karne video bana ase, bacha khan la ase koile to yes te dababi. To bacha khan karne nohoi koile to no te dabai na apni khan etu setting kuri lobi, save kuri lobi. Etu piche te feature eligibility te ahibi, ahina yate pura setup kuri lobi, yate pura number 1 te to automatically apni khan kuri lobo. Number 2 te moikhan nijor phone number verification kuribole, etu ki karne verification kuribole ase koile to, etu moikhan thumbnail khan ki ki etu lagabo paribo karne. Aru number 3 te to video, moikhan la video content para verification update kuribi. To etu piche te, etu 2 din 3 din piche te tai nijor etu enable hoi jabo. Etu piche sob green ulai jabo. To etu piche te ahibi, ahina upload this full data ahibi. Upload this full te ahibi. To etu tu moikhan basic in off te tu eku nakuribi. To ahina advance setting te jabi, advance setting te jana apni khan yate video language te apni khan select kuri lobi, apni khan ki select kuribole mon ase. To ki la language te select kuribole ase, etu select kuri lobi. Etu piche te namibi, nami na ephale side te ahibi, moi alop scroll kuri dibo. To yate down te none te, none te dabai lobi, none te thik thak ase. To aru etu creator category te apni khan select kuribi, apni khan ki laga category te apni khan video bana ase. To gaming hoile gaming choose kuri lobi, comedy hoile comedy choose kuri lobi, education di ase koile to education choose kuri lobi, entertainment ase koile entertainment choose kuri lobi. To moi tu, moi choose kurina ase people and blog. To moi tech channel, moi tech information di thakibo karne moi people and blog moi choose kurina ase. To apni khan etu khan sob setup kura piche te apni khan save te lagai lobi. To moi already save te ase, etu karne moi la save option dikha nai. To etu piche te ahibi aru back ahina back pura back kuri lobi. Aru ahina yate apni khan analytics te sabi, apni laga audience kuntu laga state te pra bishi apni laga sabole YouTube pra recommend dikha ase koile to apni khan kote sabole ase koile to analytics te ahibi, analytics te ahina yate automatically dikhai dibo. To yate scroll kurina namabi, etu piche te yate dikhabi. To yate se moi purina to nakobo hoile bi India te 29.8% ase, aro top 70 city, subtitle te CC language te 95.7%, English 2.1%, Hindi te 2.1%, to non subscriber 50.0%, subscriber bi 50.0% enia kurina dikha na ase, guys. To etu ase. To etu piche te apni khan comments section, comments box te jabi, comments box te jana apni khan ki ki te search kuri ase, ki ki te etu ase, etu publicity etu khan te sai sabi, etu khan eku nadababi. Etu dabai paise koile to apni khan la issue hoi jabo, etu karne eku nadababi. Etu piche te apni khan la jodi apni khan etu laga option nikal sabi, start your earning journey, learn. Etu bi, ato etu khan bi goi enia kurina lagai lobi de. Nohole piche te kiba hoi jabo. To etu khan sob thik thak hoi jabo. To yate etu khan sob etu verification etu YT Studio te para apni khan fill up kuribo paribo koina etu bi koi di ase. To ahibi back kuribi, back kurina aru ekbar apni laga main page nari bitor te aru ekbar gusibo. Tate apni khan ke moikhan la logo kinika lagabo, moikhan la dashboard te kinika lagabo, etu sabo moikhan ekibar aru. Net alop bia ase etu karne ase de, guys. To yate aru Creator Studio te gusibo moikhan, gusi na sabo tate ki ase main moikhan laga logo banabole, etu bi sai lobo. To yate alop moi scroll kuri dibo, scroll kuri na yate etu pencil mark, etu three star star dikha laga te click kuribi, click kurise koile to automatically etu ahi jabo. To guys, to yate ase moi laga etu la pencil mark te open kurise koile to automatically enika apni khan laga logo ahi jabo. To yate apni khan la logo banabo karne yate automatically apni khan ke option pai jabo. Etu te apni khan la ki laga apni khan logo, apni khan la picture lagabole mon ase, etu lagabo paribo. Aru etu piche te dashboard moikhan la logo la background te lagabo karne apni khan kuntu laga te lagabole mon ase, etu te etu laga option te lagabole pari jabo. To etu alop scroll kurina moi niche te namai dibo. To yate apni khan laga ki ki apni description te ki ki laga likhi bole ase, apni notun channel khuli ase koile etu karne pura information set up karna ephale likhi lobe. To apni khan la ki ase, apni khan kote thaki ase, etu khan sob enika kuri lobe. Etu piche te apni khan channel URL, apni khan kiba apni khan la etu YouTube channel link ase. To yate apni khan link kiba extra link dibole mon ase koile to yate dibo paribo. To ki dibole ase koile to apni khan la Instagram hobi, Facebook hobi, enika lagabo link copy kuribole paribo. To automatically yate apni khan yate link title te apni khan lagai lobi, etu piche te URL code to ahina save kuri lobi. To automatically moikhan la studio te ahi jabo. To moi YouTube laga te moi aru apni khan ke ahina dikhai dibo. To kinika thakibo koile tu YouTube te ahibi, YouTube te ahina etu moi laga ekta notun channel, etu channel ase. To yate apni duita tinta channel ekta mobile te, phone te para use kuri ase koile to apni khan ke automatically etu bi dikhai dibo. To yate alop net slow ase, etu karne ase guys. To moi yate moi la te select kuri lobo, select kuri na yate ahibo, to moikhan laga logo te dikhabi, to yate view te dabai dibi, to automatically moikhan la show hoi jabo. To etu piche te yate dababi, to details moikhan laga pura option ahi jabo. Net bia howa karne ase guys. To yate sabi, moi description te ki likhi na ase, to sob ahi jaise. Aru yate moi la link dise, FB laga. Aru etu moi India select kurise, to India moi la map laga te India dikha ase, dukan ase. To guys, to apni khan ke moi information dia te apni khan ke kuntu jaga te bhal lagise, to comment section te koi dibi. To video bhal lagise koile to like kuri dibi, share kuri dibi, aru comments kuri dibi, aru next video enika apni khan ke information update moi kiman moi ke notification ai thake, etu khan apni khan ke moi update di thakibo. To apni khan support kuri thakibi. To next video, next content te aru log kuri thakibo. To bye bye, bye bye, bye bye. Jai Hind, Vande Mataram.